Non abangke alang abangke TBTC along abangke rong asar amen pensi alangli chairman ke-enlo, labangke nelitum ahin pen ke chedon thekthe. Lasi nelitum pini an abangke lam ta chipi nangkoklo, athema laso alam klar along ta nelitum ke rong asar pu abangke la alangliphan abangke nelitum ke pini pen ke, pini an ta nelitum ke rong asar amen ke avelo. Alangtum Rajen Phangcho pu neli punlo, alangliphan TBTC chairman kipipon ke lake, alangli ke rong asar kali nangke. 2023 aningkan si neli punu adawam dokok si alang laso arpu ke ne rong asar klem thekthelo pu. Aman apeng abong tin bong throk pen neli punu along aman chethon nangsi laso arpu ke chethan-etlo. Chethan-et pen aphi lapusi alang selai bomlo, un-e tangte cheselai bomlo. Lapen aphi neli punu abang keso cholonglok pen ajoine puthot aningkan abangke laso pirthe abang pen che-o buplo. Ante sitame abang avedet pen sitame neli si laso arpu neli ke sorkari gaonbura lo, aphi sitame rong asar avedet lang amatsi neli la arpu hini ta neli si solai bom. Aphi neli matha pen un-e chotji pu neli chemathasi puthot kadokave rong arat Chinthong Asar Pherangke, Don Mekar, Chingrang Tet Chingvai si nelitum puthot la neli punu asopo aphan Dilip Phangcho pu alangliphan si nelitum ako rong asar arpu chijong ponlo, la lang lehelo. Non nelitum la neli punu adawam asopo, neli punu abang chevoijilo. Anpen aphi non abangke alang Rajen aphan ta nelitum batai pen nelitum chingvailo. Laso arpu puthot alangphan kachiklemji aphan nelitum ke thekthe un-e pusi alangliphan ha komantu ke neta alangphan si pilo. Anpen tame nelitum laso arpu puthot nangli chiklem thuji, chedam thuji, rat pen chingki chethan thuji aphan nelitum batai pen aphong aphong nelitum chiningrilo sitame alangli ahin pen abangke neke laso arpu abangke neke klem thekthelo, neke arpu ta chethon nanglo aman apeng pen neke burai laso arpu kechen nelitum alangli ahin pen batai batai chingvai ta alangli lasonsi ningje. Anpen aphi non abangke alangli abangke aro aro pen klembom abangke sorkar along abangke alangsi rong asar lapen dak rong kasolai abangke amuta la non nelitum kachi rat pen arpu chipi abangsi non rong si solai lo. Dak keduk kesung, kesung un-e, bisar kindar, gotei chojun choku ba, biya baru gotei kithi kejang along an sitame halaso arni kan ta alangphan alang ke thangta dak rong along thangta nanglangdunlo. Lapen ahak masi alang avedetlo, chi-o put lo masi nelitum ta ahisap ta nedetlo. La non nelitum ba, non akimi nelitum ba ta isi kachipi arong asar alongsi kadokave rong ba atum anta man teng pensi ajat biya baru komat, chojun choku komat, rong ke rong komat along pen kami laphansi rong asar man chip, apeng chipi pensi nelitum sodak anta nelitum laphansi suri bon. Non abangke alang abangke TBTC along abangke rong asar amen pensi alangli chairman ke-enlo, labangke nelitum ahin pen ke chedon thekthe. Lasi nelitum pini an abangke lam ta chipi nangkoklo, athema laso alam klar along ta nelitum ke rong asar pu abangke la alangliphan abangke nelitum ke pini pen ke, pini an ta nelitum ke rong asar amen ke avelo, lapen mekar si nelitum ne along nangkedun bomlo, tangte angsong angsong abangke alang lasonsi klembom, lasi nelitum ahin pen nangtum Autonomous Council CEM sir aphan ta chiningrilo, lasi laso arpu abangke nelitum aphan laso arpu than pensi non nelitum rat pen kechipi, arpu chipi arong asar aphansi laso arpu pinei la ta nelitum nangpuke. Rong phong bong komat aphansi pi ma nangtum ning hang aling kita me tame rong asar amen pen laso a-chairman ke-en abangke la non nangtum appointment kepi pen keron re dolang, laso aphrang aphrang nelitum aphan nangthan pira, laso arpu abangke nangthan pira, akaprek aphan kepi aphansi CEM sir aphan. Laso aphrang tame CEM sir aphan ta pangdaklo. Gam, laso arpu ke, chairman arpu ke rong asar atumsi enrek nai, lapen member tame rong asar atumsi enrek nai pu CEM sir aphan pangdak tame. Lasi laso aphuthak ke nelitum abangke laso arpu abangke nangthan pira, rong asar arpu ta nangthan pi nangkok, lapen la certificate tame la non nelitum arpu pini chipi arong asar aphansi nelitum aphan nangthan pira, nangkok. Lasi laso aphuthak nelitum choningri kangtung ke lalo, laso alam pen ajoine, laso arong asar pen ajoine, alam ajoine pen nelitum rong isi hem isi chiphong chingchek dokok pusitame lake Rongker Rongthak arong asar anchot ta kali, pirthe la Karbi Anglong arong asar arat do-an sitame mo laso along ke nangtum, netum along laso alam ajoine pen ke nangtum nangkejok non. Lake netum ahin pen clear alam chethanlo, la netum hem isi rong isi alam. Lasi neli ahin pen la-an than pensi neli lamthe